terbimbing hanya di dalam mimpi. Taniai hendak menyatu ngandenai tanggungkan jauh rasa barani tio dakik hilang baga abadan diri. Baalah kacaronyo ni ai muka suik sampai saat cakap di bosilekin indah tak kena. Mabuak denai surang rumik menenggang perasaan. Dia diliek, dipandang-pandang semakin rancak cinta nan sungguh denai harokan entah mungkin nabi alek nan sabantaran. Taniai hendak menyatu ngandenai tanggungkan jauh rasa barani tio dakik hilang baga abadan diri. Baalah kacaronyo ni ai muka suik sampai saat cakap di bosilekin indah tak